El dispositivo de avance mandibular, también conocido como dispositivo aparato antirronquido, es un aparato de muy sencilla fabricación, muy fácil de utilizar, con pocas contraindicaciones para los pacientes en general. ¿Qué hace el aparato? Es una conjunción de dos placas, del maxilar superior y el maxilar inferior, que van a facilitar que la mandíbula se desplace un poco para adelante para que permita mayor ingreso de aire en la parte posterior de la laringe, lo que va a favorecer mayor entrada y salida de aire, descongestionando los fluidos que producen el ronquido como tal. La fabricación es muy sencilla, como les decía, igualmente es de muy fácil utilización, pocas contraindicaciones. Lo interesante con nosotros es que estamos trabajando de la mano con la Sociedad Antioqueña de Otorrinolaringología, con quienes se hacen interconsultas para hacer un diagnóstico claro del paciente y poder definir la terapia más adecuada para ellos. La idea es que el paciente pueda lograr y mejorar su calidad de vida, que realmente en su sueño pueda obtener un descanso real después de un día agitado de trabajo o después de una jornada normal laboral. Igualmente la pareja o su entorno cercano va a tener un dormir mucho más placentero y va a favorecer que el tipo de relación que se presenta sea pues más confiable y más relajada. Favorece desde todo punto de vista la calidad del paciente, la mejora sustancialmente y hace que su vida sea más satisfactoria.